Gallu rhannu cymaint o wybodaeth gyda'r byd mewn eiliad. Mae gwybodaeth yn bŵer, ond os y caiff ei defnyddio'n anghywir gallu rhoi mewn tywyllwch. Gall camdefnyddio gwybodaeth cael effeithiau andwyol. Gall deimlo fel bod rhywun yn byw yn eich cysgod. Os ydych chi wedi cael ei effeithio gan y gynnwys y ffilm hon, ffoniwch linell gymorth Cymru gyfan ar 0808 80 10 800 neu ewch i www.allwaleshelpline.org.uk.